TMTV channel torfóttun aijja 12 tarík Me 2024 robibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan state ot Mog bagi ar de military dormiyanot lorai soledde thaimor mazé Mog bagiye elaka ókkol kiyólla asanor sáte kobza gorí farer, inor babute aijjar hóboror mazé tofsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái binain ókkol onora añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái binaindóre eçé share goríbolla aros gorá zar. Ehón Arkan state ot Mog bagi ar de military dormiyanot lorai soledde thaimor mazé border guard luntí military ókkol gáñthi eri di zargói de hétolla buliyóre Mog bagiye elaka ókkol asanor sáte kobza gorí faredde en hoiyóre Borma siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Mondu town loi dhake Mondur uttore Hawar Bilor thana cókore Mog bagiye gíri lorai salaiye de thaimor mazé military ar de border guard luntí dai zargói de in Mog bagiye hoi uddúa no fare. Héndilla Mondur uttore Nemiyenga Nappurar Nemrettún ar Nemiye Cóu Ferampurur Nemrettún Lapu Gongor gáñthittún border guard luntí ókkol honó lorai sára gáñthi in eri di aigiyói. Inore sailé border guard luntí or mazé becissá Mog ókkol de hétolla buliyóre gáñthi ókkol eri di aizargói de hétolla buliyóre Mog bagiye elaka ókkol in asanor sáte kobza gorí faredde en hoiyóre Borma siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Bormar military ye in zani fariyóre baade ehón Mondu town or mazé Borma mullukottún military ókkol beca beci ainné. Ehón uddúa zodi Bormar military ye mozbutor sáte lorai salailé Mog Arkan state or mazé thiki tái no faribó en hoiyóre Borma siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Yar 60 bosór, 70 bosór age añárar murubbi ókkole hoiyé de fúinni, Mangalar hálor mukottún Hasimor thongkir mazé boma nibiye motor bam ókkol mariyóre hótom goijjé. Yar 60 bosór age zodi héndilla Bormar hókumotottú cókti táile, ehón aró cókti hondilla óibo? Military ye zodi ehón Mog bagi loiyóre mozbutor sáte lorai salailé, Mog bagi Arkan state ot thiki tákon asan no en hoiyóre Borma siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. 2016, 2017 mazé Arkan state ot ARSA ye kessú military r gáñthi ókkolore hámla goijjé de thaimor mazé Bormar military ókkole Ruáingga musolman ókkolore zendilla zulum goijjé, hínti eddók zulum zodi Mogore goré, Mog bagi Arkan state or mazé thiki tákon asan no en hoiyóre Borma siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Bormar cóta cóti házar házar military ókkol mari felér. Arkan state or elaka ókkol Mog bagiye geza kobza gorér. Thaim ibár mazé Ruáingga musolman ókkolore zulum goijjíl de héndilla zulum Bormar military ye Mogore no gorér. Héndilla Mogore zodi Ruáingga musolmanore zulum goijjé de héndilla goillé, asanor sáte Mog bagire Arkan state ottún military ye hótom gorí feli faribó en hoiyóre Borma siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Ehón military ar de border guard luntí ókkole elaka ókkol eri di zargói de inor babute duniya siyasotore bafede murubbi ókkole dhoilla bodhoilla antas gorér. Military hoóde hín Arkan dece zodi decóre hámla goillé hínore sólibolla buliyóre banaiyé dé, nizor decitta maribólla buliyóre banaiyé dé no. Ehón decór bútore lorai soledde thaimor mazé nizor decitta nizor koumore maredde iín kessú military usol tabkar zimmadar ókkole báfi fariyóre, military leader Min Aung Hlaing or order no maniyóre Arkan state or eleka ókkol eri di zargói de en hoiyóre Borma siyasotore báfede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Ar kessú siyasotore báfede murubbi ókkole Bormar military leader Min Aung Hlaing or bou Tendue Mok Borma koum ókkole beçiyaindor hotár baáre zai no fare, hétolla buliyóre Arkan state ore military ye eri di aái zargói de en hoiyóre Borma siyasotore báfe de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé Bormar military ye Rohingya musolmanor youth ókkolore hátiyar diyóre lorair mazé estemal gorédde inore sailé Bormar military r furan ducmon Rohingya musolman ókkolore military Arkanottú zaibar agottún Mog loi hoijja lagai diyóre hótom goríbar ereda loi gorédde en hoiyóre Borma siyasotore báfe de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Rohingya musolmanor youth ókkolore military training diyóre military r mazé lorai dhál hísafe estemal gorér. Mogor górbari ókkol fura diyabar inor zoriya Mog bagittún guccá uille Arkan state ottú Rohingya musolman ókkolore hótom gorí felibói inor ereda loiyóre military ye Rohingya musolman ókkolor youth ókkolore héndilla estemal gorédde en hoiyóre Borma siyasotore báfe de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé Mog bagiye Chin state or Palawa, Cotto, Fattor Killa, Punnajuwa, Rembre, Pauto, Ratidong, Mimbia, Miyebung elaka inore furafuriyóre kobza goijjé. Thaim ibár mazé Arkan state ot ehón mamela soledde inore sailé Mog adde musolmanor dormiyanor mazé koumi fozat óit fare de héndilla beca beci hótora halot asé en hoiyóre sára duniyar lorai fozator babote study gore de ICG buli hoiyóre tonzim asé de híbar torfottún report nelaiyóre boyan goijjé. Mog bagi adde military dormiyanor lorai soledde thaimor mazé Bormar military ye Rohingya musolmanor youth ókkolore military training di lorai dhál hísafe estemal gorér ar Mogor gór ókkol fura diyabar inore sailé Mog adde musolmanor dormiyanot koumi fozat tulibolla Bormar military karwai gorédde en hoiyóre ICG buli hoiyóre tonzim asé de híbar zimmadar Thomas Kin hode híbaye boyan goijjé. Bormar military ye karwai gorédde hín kamiyab no fán. Mog adde Rohingya musolmanor usol tokar zimmadar ókkol boithokot boiyóre inor babote mocuwara gorí faisala goríbolla buliyóre yó híbaye aros goijjé. Hás gorí mamela inore Butidongor thonot Bormar military ye bola zuri Rohingya musolmanor military ókkolore estemal goríyóre gorabar en hoiyóre ICG torfottú report nelaiyé. Ehón Arkan state ot Mog bagi adde military dormiyanor lorai zoriya Rohingya musolman adde Mogor dormiyanot koumi fozat óit fare de inor babote UN óite sára duniyar insanor hókolla ham gore de tonzim ókkole sinta zaher goríyóre duni dhaire huciyari táibolla buliyóre aros gorédde thaimor mazé sára duniyar lorai fozator babote study gore de ICG torfottúno héndilla report nelaiyóre huciyari diyé. Mog bagi adde military dormiyanot lorai soledde thaimor mazé Mog bagiye Rohingya musolman zak zak mari feler, Rohingya musolmanor mal doulot ókkol lutfat gorér, Rohingya musolmanor górbari ókkol fura di feler, maa boin ókkolore rape gorér. Thaim ibár mazé lorai zoriya daizar goi de Rohingya musolmanor bura buri gura fuain háñçi no faredde hínore Mog bagiye kulot dóri loi zai dedde héndilla fothú ar hítarar gaththí buska ókkol loi zai dedde héndilla fothú ókkol ar Mog bagir elakar mazé asé de Rohingya musolman adde Mogor dormiyanor mazé honó hoijja fozat sára cántir sáte zindigi háçadde inor report ókkol Mog bagiye lekíyore UN óite sára duniyare zanar. Kintu Arkan state or mazé Rohingya musolman ókkolore Mog bagiye beca beci zulum goredde inor hóbor UN óite sára duniyaye furafuri no far en hoiyore Rohingya siyasotore bafede murubbi ókkole héndilla boyan gorer. Mog bagiye oittor fiya report ókkol tuledde inore duniyat de UN óite biccác goredde héndilla yo asé en hoiyore héndilla boyan gorer. Thaim ibár mazé ehón Tenduet Mog bagi adde military dormiyanot lorai soledde thaimor mazé Bormar military ókkol beca beci morer. Thaim ibár mazé Iraboddi Dhaingottún military training dedde Pyetusi adde Rohingya Musolmanor military Pyetusi ókkolore lorai híbar mazé estemal gorér en hoiyóre Mogor Narinjara news or mazé leikké. Lorai híbar mazé 2-3 háfta, 4 háfta training diyóre military hísafe estemal gorédde hítara lorair mazé becá-becí dái zargói en hoiyóre Mogor Narinjara news or mazé leikké. Thaim ibár mazé Cópiu adde Senne buli hoiyóre town asé dé híyanot 2 din foijjonto Bormar military plane loi helicopter loiyóre becá-becí bumbari goijjé. Héndilla bumbari gorónor zoriya pablikor górbari ókkol bazar sazar becá-becí furi giyói. Bormar military ye eleka hínore bumbari gorí keliyar sai gorí felibar ereda loiyóre bumbari gorédde en hoiyóre fara híyanottú murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.